Ni bula, ni bula vinaka. Dua ga na yakavi vakaciriloloma ena yakavi ni siga nikua. Vakabula tiko ga ni qo i Los Angeles, e Amerika. Na lai sarava mada na dromu ni siga, e? Sarava mada na dromu ni siga. Ni bula na veiwekani. Qo ena loma ni rara ni waqavuka levu e Los Angeles. Au kila ni dua na gauna ya, so vei kemuni a sarava tiko noqu live na noqu a lako i Igiladi, e? Bogi levu toka. Dromu tiko qo na siga e California. Ni bula, ni bula. Ai. Qo na waqavuka qo lako i Austria, Switzerland, Swiss, Lufthansa. Au kele tale tiko ga qo na waqavuka mai Australia, sa qai kele tale ga mai na Qantas. Au via vakaraitaka ga yani na rairai vinaka ni dromu ni siga qo. Ni bula, bula Sala Rakanaci. Paula Rasoki, Reapi na Colaiviu. Io. Sa dromu tiko qo na siga. Dreko Malolo. Qo na waqavuka na Asian Airlines, e? Ena vanua totoka qo California. Da na cawiri ga i ke mo ni lai raica na Qantas Airlines. Ni bula, ni bula, bula Vasiti. Maria Castro, Jose Flores, Jean King, Christopher Ordaz, Lorena Ofelia, Emilio Ordaz, Mateo Ordaz, and Danny Hayter. Na waqavuka na Qantas. Ia. Ni bula. Au sa na takoso ga qo i ke. Na waqavuka lelevu qo. Sa ra kele voleka sara tu ga qo vei keda, e. Qo na Asian Airlines. Bula, qo. A kele mai muria na Qantas. Ia. A kele toka mai muria na Qantas. E le toka na bui ni kangaroo. E, sa ni bula, ni bula mai Australia. Kele tale ga mai qo Qantas. Passengers, just observe the second boarding announcement. Second boarding announcement for Turkish Airlines flight TK10 to Istanbul. If this is your flight and you hold the confirmed boarding pass, please make your way to gate 155 for boarding. Thank you for flying Turkish Airlines and don't go somewhere else. Na rara ni waqavuka totoka. Se vakalevutaki tiko ga na rara ni waqavuka qo, e? Ia. Gallego Zamora, Michael Bannon, Austin Herbert, David Neil Hess, Donna Hess, Sasha Kerber, John Eugen, Christopher B. Seven, Richard Scott, Melissa Chelsea, Tom Yan Yuri, Quincy Wong, Ni bula, ni bula vinaka. Smoking is permitted in designated areas only. Please refrain from smoking while walking throughout the building. Última llamada de abordaje para pasajeros en Boulevard México. safe aboard the first Consular Service Indigo for Florida South Qantas, and the American people be advised and have going call for passengers arriving at Los Angeles. Ni bula, qo saka na waqavuka. Na vodo tiko kina ena vica ga na miniti qo. Au sa vakamoce tiko yani vei kemuni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Draki vinaka tu qo i California. Na qai vakabula tale yani, au sa kele yani i Turkey, na kena tauni levu o Istanbul. Vinaka vakalevu. Vinaka Joey Hudson. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai. Vinaka Bulauvalu. Sa loloma tu yatu. Caroline Veiongo, vinaka vakalevu tau. Vinaka vakalevu, turaga talatala, dou bula mai Wellington. Ia, sa donu, sa loloma tu yani vakalevu vei kemuni taucoko. Me yacova na gauna ka tarava. Ni moce mada. Moce Jone. Loloma tu Wellington. Dua ga na cawiri ka i Turkey. Vinaka. Moce, loloma yatu i vale.